Oashu Kemeti. Bienvenidos a la Tierra Negra. Welcome to the black soil. Como pueden notar, no tengo mucha voz, porque esta semana he tenido que pasar por un proceso físico, emocional y mental muy duro para comenzar con alquimia, y eso me sacó la voz. As you can see, notice, I have no voice. This past week I had to go through a lot of inner physical, emotional and mind process to start alchemia, so I lost my voice. Y hoy es el primer día que puedo hablar, and today is the first day that I can speak. He podido hablar hace una semana, pero he estado estos últimos 4 días casi en silencio. Of course, I was talking last week, but the past 4 days I couldn't say words. Y hoy estaba pensando si iba a salir en vivo o no. And today I was actually thinking if it's good or not to be live. Quería comenzar este camino con alegría y entusiasmo. I wanted to begin this path with joy and happy. Pero la verdad es que no lo estoy. But the truth is I'm not. Y lo último que quiero es compartir algo que no es real. And the last thing that I want to do is to share something that is not real. El pasado agosto, en este mismo lugar donde estoy, Tot me dijo que trajera todo mi veneno, que mostrara todo mi veneno. Last August, in the same place that I am right now, he told me that to start this, I have to show all my poison, that I have to bring all my poison. Y el agosto pasado, en mi cumpleaños, me dijo lo que tu veneno está en la voz. And in August, last August, my birthday, he said, your poison is in your voice. Me dijo que tomé del fruto del conocimiento. He told me that I took from the tree of knowledge. Y que por eso lo comparto. And that's why I share the wisdom. Que por eso durante todo este último camino del yo soy, lo que he hecho es compartir mi camino interior
desde la sabiduría. He told me that that's why in the past path of the I Am, I have been sharing everything from the wisdom through my inner process. Pero para comenzar alquimia tenía que hacerlo de una forma diferente, que es desde el no sé, decir no sé. But he said that I had to dare to start alchemia from a different point, which is from the I don't know. Me dijo que el poder más grande de la mente universal se encuentra en el poder de decir no sé. He told me that the biggest power of the universal mind is hidden in the power of I don't know. Y que por eso en esta aventura que comenzamos todos juntos, es importante saber decir no sé. And he said that in this adventure that we start together, it's very important for all of us to know the power of saying I don't know. Y la verdad es que hoy no sé qué tengo que hacer. And the truth is that today I have no clue what I have to do. No sé qué es lo que sigue. I don't know what is next. No sé qué es lo que tengo que hacer en general. I don't know what I have to do in general. No sé, desde lo más sencillo hasta lo más complicado, no lo sé. From the simple thing till the most complicated, I don't know. En los últimos 2 días tuve un dolor de cabeza que no tenía desde que era adolescente cuando empecé a recordar. Nunca había tenido tanto dolor de cabeza como cuando recordaba. Y así estuve toda la semana, desde que llegué a Egipto. Otra vez, con dolor y todo borroso. For the past 2-3 days, I have been in a huge pain, headache. The same pain that I used to have when I was a teenager and I started to remember. It's a very deep pain in my head that it's been so many years without feeling it. And it all started when I arrived to Egypt a few days ago. It's been a while without feeling it. Y cada noche vuelve a comenzar y me borra todo. And every night it starts again and it erases everything. Pero es como al revés. En lugar de recordar, me estoy olvidando. But it's the opposite. Instead of remembering, I am forgetting. Con cada vez que me duele la cabeza.
every time that I'm headache in this week, y lo que siento es, vuelvo a la primera memoria, el primer recuerdo que para mí fue triste, no fue bonito. Para muchos lo recuerdan de otra manera, pero yo lo recuerdo con mucha angustia y por eso me siento así en este momento. And all it comes to my head all the time is something that for me is a very sad memory that actually it's not supposed to be sad, it's supposed to be happy for most of people, y que es el momento de la creación, which is the moment of creation. El momento en que apareció el hidrógeno. The moment that the hydrogen appeared. Personalmente, ese momento fantástico de la creación yo lo recuerdo como culpa. That moment of origin, that moment of existence, when hydrogen appeared, I remember it in a very different way. I remember it with guilt. Ese momento en que toda la mente universal de repente despierta porque algo lo molesta, porque algo lo moviliza. Y yo no pude prestar atención, no podía prestar atención. Ese es mi primer recuerdo, no podía encontrar lo que se rompió. Ese es mi primer recuerdo. Is that moment when all the infinite mind was still and suddenly something triggered it. And when it triggered, something was away and I couldn't see what it was. And I felt guilty that I couldn't understand what it was. Y en ese momento la luz se expandió y de repente hidrógeno. And suddenly the light showed up and hydrogen. Con miles y miles de cabezas. Y sin importar si agarraba una para colocarla correctamente, en ese momento se partía en mil más. And the memory is when I tried to catch one of it and put it back where it was supposed to be, suddenly billions of more show up, cracking and shredding all around. El momento que para muchos es expansivo, en mis memorias es una ruptura.
the moment that for many has been a memory of expansion, for me is a moment of a broken heart. Y ese es mi veneno. And that's my poison. Y toda mi vida, desde que recordé ese momento en que se rompió esa partícula esencial, desde ahí todo lo que hago es tratar de repararla. And since that moment that I remember that precise instant where I saw the main particle of all being broken, since then in this life I have been trying to repair it. Pero la verdad es que no sé cómo, no sé de qué forma. Y hay tantas formas y tantos modos de hacerlo, que es infinito. Y eso es lo que me desespera. Ese es mi veneno. And I've been trying to solve it and trying to find ways, but it's so much. There are so many millions of ways of repairing it that I am annoyed, overwhelmed. And that's my poison. El momento en que el corazón del tiempo se rompió. The moment when the heart of time was broken. Cuando el protón se dispersó y apareció el hidrógeno. When the proton got dissolved and hydrogen appeared. Es una memoria muy triste para mí. It's a very sad memory for me. Por más que cuando uno lo recuerda es orgásmico, es fantástico. It's a very sad memory for me, even if when you remember it, the feeling is orgasmic, is fantastic. Y esto lo dije en algún momento también, en el camino del yo soy. Siento muchas veces la culpa de haber arrastrado a todos ustedes a tratar de repararlo. And I've said this once in the I Am path, that I feel the guilt of dragging all of you to try to repair it. Y la verdad es que tal vez en esas infinitas posibilidades la gente es más feliz con las cosas que están rotas, porque tienen una historia. And as I have been living this planet for a while, I could tell that
humanity love broken things because they have a story. Entonces, esta es mi historia. La historia de un ojo que se perdió. So this is my story. The story of an eye that got missing. La historia de un ojo que se está buscando a sí mismo. The story of an eye that is searching for itself. La historia de un ojo que está buscando la luz. The story of an eye that is searching for the light. Y esa luz está reflejada en cada partícula, en cada átomo. And that light is reflected in every particle, in every atom. Y aquellos que podemos recordar, cuanto más recordamos, más nos damos cuenta de que es infinito. And those who we can remember, we can feel how the more we try to go deeper into it, the more infinite it becomes. A partir de hoy, les he dejado a todos una ruta, una hoja de ruta que yo voy a seguir. From today, I left everyone a map to follow as I will do. Un mapa que está entre el tiempo y el espacio. A map that is between time and space. En el blog que creamos, en la página web del yosoy.red, van a encontrar esos dos ojos. So, in the website of yosoy.red, you will find those two eyes, time and space. A través del tiempo, lo que vamos a hacer es tratar de calibrar nuestro ritmo. Throughout the map of time, what we're going to do is to try to calibrate the rhythm. Y a través del espacio, vamos a tratar de calibrar nuestra vibración. And throughout the space, we're going to try to calibrate our vibration. Los dos, vibración y ritmo, vibración y frecuencia, son los dos ojos que calibran la luz. Both, vibration and frequency, are the two eyes that calibrate the light. Para cada día hay una tarea concreta, específica y muy sencilla. For each day, there is a very precise task, very simple. Al seguir estas tareas, lo que vamos a tratar de hacer
es día a día calibrarnos a nosotros en cada uno de los elementos químicos donde encontramos la luz. Throughout this tiny task every day, what we are going to do is to try to balance the light in each one of the chemical elements where the light comes from. Esta es una tarea que yo no voy a guiar, que ya la dejé escrita. This is a task that I'm not going to guide, that I already left written. Es una tarea que vamos a hacer entre todos, sosteniendo día a día, cada uno en su momento, cada uno a su manera. It's a task that we're going to keep all together every day. You do it in your own way. Entonces les recuerdo entrar a los dos ojos, a tiempo y a espacio, al yo y al soy. So I remind you to access the two eyes, the I and the time and space. Toda la intención de este camino es la de generar alquimia. All the intention of this journey is to generate alchemy. Alquimia es tierra negra, and alchemy is black soil. ¿Qué significa alquimia? Significa preparar el terreno para las semillas que van a venir. So what is this alchemy? Alchemy means to prepare the soil for the seeds that are going to come. Nosotros somos ese terreno. So we are that terrain. Pero también somos la semilla. But we are also the seed. La semilla está muy oculta dentro de nosotros. The seed is very hidden within ourselves. Y todo nuestro ser, nuestra personalidad, nuestro cuerpo, nuestras ideas son los nutrientes para esa semilla. And all our body, emotions, personality, ideas, it's all the soil that nourished that seed. Y una de las primeras cosas que se hace en la alquimia es atravesar Nigredo, es decir, reconocer qué es lo que está mal en esa tierra, que hay que limpiar de la tierra. And one of the first things that we do in alchemy is to start the process of Nigredo. Nigredo means black. And it's the process where you recognize what is wrong with that soil. ¿Qué es lo que le falta a ese suelo? ¿Qué es lo que tiene en exceso? What is lacking in this soil? What is exceeding in this soil? Por eso también mi intención no era empezar esto como con la alegría de empezar un camino, sino con mostrar en el estado en que me encuentro comenzando este camino. Cómo está mi tierra. That is why
I couldn't start this path with all of you by saying, we are happy to begin a new journey together. Actually, I needed to begin by sharing how my soil is right now. Hermes me dijo un día, tu tristeza es un mapa, síguela. Hermes told me once, your sadness is a map, follow it. Lo esencial es invisible a los ojos. The essential is invisible to the eyes. Por eso tienes que decir no sé. That's why you have to say I don't know. Y obviamente todos los que me conocen muy bien saben que por debajo de todas mis explicaciones, por debajo de mis payasadas, existe esta constante angustia que está dentro de mi tierra, que es mi veneno. And for sure, most of you who have followed me for a long time, you know very well that the underlying emotion of every clown thing that I do, that every explanation that I give, there is a depression. And that is my poison. Y también saben muy bien que yo viajo por la tierra porque toco la tierra y me siento parte de la tierra. And you also know that I consider myself part of Earth as I travel everywhere to connect the pieces of land towards my body. Y por eso soy muy consciente físicamente de lo que está pasando en todo el planeta, de todas las cosas que a veces me comparten sobre lo que pasa en cada país, en cada cultura, en cada religión, sobre lo que está pasando en el mundo en general. Pero elijo no hablar de ello. I know that most of you know how I'm connected to the planet in many different ways, and so I feel in my own body everything that is happening in every corner of this planet, in every religion, in every culture, in every country, in every region. I am very aware and fully aware of that. But I choose not to say anything. Y la razón por la cual elijo no decir nada es porque lo que digo, lo creo. And the reason why I choose not to say anything is because what I say can create. Y muchas veces, muchas de las palabras que puedo usar son hechizos que no se entienden. And sometimes some of the things that I might say
are spells that might not be understood. Y no me corresponde a mí decirlas. And it's not on me to say them. En tanto vamos a ir caminando tiempo y espacio con esas pequeñas tareas. Yo voy a ir compartiendo mi búsqueda. As we all follow step by step, time and space with every little task, I'm going to be sharing my journey, my process. Esta vez de una manera diferente. This time in a different way. Esa manera no la sé. That way, I don't know. Pero es muy probable que no sea escrita. But it's very likely that it's not going to be written. Probablemente sean conversaciones en canalización entre este yo, Matías, y mi otro Mati, Gan, mi soy. For sure, in this journey, it's going to be recorded, and it's going to be conversations between this me, Mati, with the other me, Gan, my other Mati, my higher self. Maybe channeling, I don't know. Pero acá vamos a tener dos historias que van a la par. But here we will have two stories that will go side by side. Una es el mecanismo del ritmo, igual que hacen los ciclos de la naturaleza. One is the mechanism of rhythm, in the same way as nature does. Tiempo y espacio. Recordemos, vamos a ir siguiendo cada día una pequeña activación que va a estar publicada. Remember, every day, through time and space, we're going to be following the precise activation that we need to do. Recuerden, dentro del blog yosoy.red están los dos ojos. En cada ojo, sin importar el orden, va a haber dos explicaciones con una leve intención. So remember, in the blog yosoy.red, you have the two eyes, and inside of them, every day is going to be published a tiny explanation for what to do that day, and a tiny, very simple activity to you to hold it. Estos dos van a ser las dos ruedas que nos van a ir llevando hacia adelante. These two are going to be the two wheels that will take us forward. Y por el otro lado, otra historia, que va a ser la que yo les voy a ir contando, que va a ser las conversaciones entre yo y Soy a lo largo del mundo, en tanto voy descubriendo las historias, en tanto voy pasando por el proceso. And the other path, the other story, is going to be what I'm going to share with you. My own story, throughout that story. My journey, my conversations between I and Am. Todo eso comienza hoy. All of that starts today. Hoy
ya están publicadas las 2 primeras tareas y hoy les estoy contando la primera emoción que sentí cuando todo comenzó. Everything is already published, so you can go to the blog right now and access the 2 and see what are the tiny tasks for today. And this is gonna be every day. And I start to share my story, my first emotion from all of this. Bienvenidos a Nigredo. Welcome to Nigredo. Mm-hmm.